Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Poku na prisiri èn prisiri na poku. So presidenti Chandrika Persat Santokhi dongo go na a distrikti Kauna pe a opo wan poku skoro gi yonguwan. Ini en tere a ben abi a ministri fu skoro afersi, sabidens nanga kulturu, misi Marie Levens. A skoro disi sa leri den pikin prei ala sortu poku sani, leki orgu, gitara, gamelan nanga ala sani di yu kan taki de fu prei poku na ini Sranan. Wan komisi ben kisi komandi fu presidenti Chandrika Persat Santokhi fu luku a udu bisnis dya na ini Sranan. Nownow de dan a komisi disi de e orga san wi e kari wan workshop, wan syatu skoro fu luku fa fu kisi info fa fu seti sani kon fu man gi granlanti rai fa fu go doro nanga a udu bisnis dya ini Sranan, fa fu seti en kon nanga fa fu meki a orga smooth smooth, switi switi. Sabiman sa taki abra san na den sani di de na grontapu te wi e taki udu bisnis dya na ini Sranan, ma owktu den sa meki den prakseri go abra fa fu tapu a kapu di wi e kapu wi busbusi sondro primisi. A tapu a di fu 47 Srefidensi dei, presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a sa tyari a kondre disi go poti ini bun watra, puru en fu intensive care. Mi na pokai, a no konkru mi e konkru, a san mi yere mi e taki baka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki granlanti de tapu a bun pasi, grontapu e si unu èn grontapu e respeki unu a gi en. Den moni di a mama bangi fu wi abi kren fu noti go miti 1 miliyun Amerikan dala. So presidenti Chandrika Persat Santokhi e meki kondre sabi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.